Badarah. Tapak kaki Uni tu badarah. Kedua tapak kaki, eh. Dari mempelai tercinta. Dan tentunya kita Tu, Uni tu, ah. Siap untuk bridesmaid yang langsung akan Baca doa itu. Rampungkan. Sa badarah ka yo? Berarti memang badarah kaki dek. Iyo, iyo, dek. Oh, betul. Tapi nawarnya sama dia. Kembali pada studio satu, ya. Si Jaka pingin babini, baitu juo si Jubaidah. Ka balaki pulo inyo. Kalau lah jadi ka baralek, kaduonyo mintak curito. Ado curito. Curito ko curito rajo. Rajo ko baranak duo. Nan laki-laki ko banamo si Jaka. Abih carito. Dengan bismillah kita buka doa tiok karajo ka dimulo. Salam takzim kami minta doa pado dunsanak kasadonyo. Selamat menempuh hidup baru, Rudi dan Lisma. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah, amin, amin, ya rabbal alamin. Eh, hei. Lambuik, lambuik. Oke, baik, hadirin yang berbahagia, terima kasih sekali lagi kami ucapkan kepada seluruh para tamu undangan.